Martin , mis sa kulutad nüüd oma laskemoona tühja , sul võib-olla pärast läheb vaja seda ja siis sul ei ole . ma lasen näha , kaugele nool lendab , et kas videomängus , kui nool kaugel lendab , kas see kukub ka maha ? kusjuures see on päris hea küsimus , ma ei tea , kuidas siin on . sa saad kotkaid maha võtta sinna ? ma ei tea , ma olen mingeid sisalikke maha võtnud , aga ma ei tea . sisalikud ja õunad on sulle kasulikud . tal jäi saba maha , aga mis ma sellega tegema pean ? selle sa pead ära sööma . ja siis see annab sulle vaata seda grip meterit juurde seal , et sa . see on ju väga vajalik . see on väga vajalik . kuule , aga mis mäng see on , räägi ka . sina oled selle läbi teinud , mina alles alustasin sellega . no mina olen mänginud seda uusversiooni siis , mis tuli PlayStation 3 peale , see nüüd on mitte nüüd siis niivõrd palju remaster kui see PlayStation 3 versioon oli , aga see on nüüd siis päris remake PlayStation 4 peal . Shadow of the Colossusest , mis originaalis ilmus hoopis PlayStation 2-l kunagi ja see oli siis ka väga sihuke muljetavaldav mäng , aga see pressis lihtsalt nagu nii palju sellest PlayStation 2-st , et noh , see vaevu jooksis seal , et kohati mingi 10-15 kaadrit sekundis ja nii edasi ja sihuke väikse reso peale nii . aga see ei ole selline tavaline mäng , et see on selline , sul on nagu suur avatud maailm või selline kaart ja no niivõrd-kuivõrd avatud . no ei , nad on tegelikult avatud , et sa võid vist suht-koht minna enam-vähem igale poole , kui ma mäletan , et võib-olla mingeid asju nagu juhtus siin jooksvalt , aga ega üldiselt tegelikult sa lähed nagu mingis spetsiifilises järjekorras lähened nendele bossidele . et ega siin nagu maailm . Nendele bossidele , mis sa sellega mõtled ? nojah , et ega siin maailmas nagu muud midagi teha väga ei ole , kui sul on 14 sisuliselt siukest suurt bossi võitlust ja siin me , kas see on kolmas vist või ? ja üritame kõigepealt , et see koosneb nagu paarist osast , et sul on siin see avatud maailm , sa üritad kõigepealt leida üles , kus see boss on . Ja siis siin ma olen kaks tükki leidnud , need on need maskid . ja sul ainuke juhend selle jaoks on siis su mõõt , millega sa pead olema päikese käes ja siis päikese käes näitab sulle enam-vähem selle suuna kätte . et mitte nagu täpselt kaardi peal , et kuhu sa minema pead ega midagi , et see on selles mõttes uus Zelda näiteks on võtnud sellest väga palju šnitti , et . ma tahan lihtsalt vahele öelda , et selle hobuse juhitab , see on sama uju nagu umbes Watch Dogsi autodel . no ta on ikkagi hobune , ta on elus olend . nii , sisalik . sa pead hiilima , vaata need kaovad ära , kui sa väga tõmbad seal . nii , võtad oma . nüüd lähed sinna taha ja siis nad on läinud . eks sul nooled on lõpmatused ju ? Nonii . nüüd sa saad saba ja siis vaata , kui ma õigesti mäletan , siis see on küll veits naljakas . nii . aga ma ei ole ühtegi saba . ei , see oli mingi spets nupp . kas see , millega sa kinni hoiad näiteks või ? jah , nii . väga hea . ja nüüd sa said natuke väikse nõksu jälle juurde . väga hea , seda ma nüüd ei teadnud enne . see on hea , sest selles mõttes , kas mäng sulle väga palju midagi nagu ette ei ütle , mis sa teed või miks sa siin oled , no tähendab , miks sa siin oled , seda me teame , et seda , okei , siin on üks sisalik , aga las olla , et ja veel , see on sisalikud . sa võtad maha neid bosse , aga miks sa neid bosse maha võtad ? sellepärast , et ma pean ühele tüdrukule hinge tagasi saama . tahtsin öelda , et muljet avaldad , et . no põhimõtteliselt see on jah , et sa pärast ütled , et aa , kuule , muuseas tapsin siin 14 suurt bossi ära , et selle jaoks , et . kas sa nüüd et, ma ei taha nagu , ma ei taha nagu kelkida , aga kuule , ma vist nägin vaeva . et aga selles mõttes , et ega siin mängus nagu väga palju muud midagi ei ole , aga selle eest see platvormimine bosside peal ja kõik nagu see on tegelikult väga tuus . mulle tuletas see meelde God of War 3 , et seal nagu ka nende mõne suurema bossi peal niiviisi , terve see bossi võitlus oligi see , et sa olid seal bossi peal , sa pidid mingid nõrgad kohad leidma , siis muidugi neid väiksemaid vastaseid oli ka veel bosside peal , et see oli nagu äge , aga siin on see põhimõtteliselt ainult selles siis koosnebki . aga noh , seda platvormi just eriti seal lõpupoole oli nagu päris palju , et see noh , kuna mäng ütleb sulle ikkagi väga vähe ette , et mis sa üldse tegema pead või mis sa teha saad , et siis seda nuputamist on üksjagu mingitega , et üldse , et kuidas sa nagu okei , et sa võib-olla leiad selle bossi nagu üles onju või selle kolossi et ja siis , et okei , et kuidas ma nüüd ta nagu peale saan või kuidas ma ta kätte saan ja mis ma tegema pean või kuhu ma ta meelitama pean ja et olgugi , et on ainult 14 neid vist oli siis tegelikult noh , mingi 10 tunni jagu mängimist , kui sa esimest korda mängid , ma arvan . ja siis nad kõik need võitlused on sellised pigem nagu pusled , et sa pead nagu läbi mõtlema , et
et kuidas... Nonii. Vait... No. Ma kindlalt kukun siit alla. Oh, ei kukunud. No. Ei. Aga muidu sellel on ju täitsa ole... Nonii, tubli poiss, roni üles nüüd. Sellel on muidugi täitsa puudepunkt olemas ju God of Wariga. Et vaata need... See nüüd oli... Oi. Need God of Wari remasterid, need tegi see sama firma, kes on teinud ka selle, selle remasterid siis. See Blue Point vist. Ja need God of Wari remasterid olid üldiselt väga head. Need HD remake'id. Jah, ma olen ka nuus sellega. Puhtehniliselt. Nii palju, kui ma seda võrd mänginud olen, siis mulle see on tegelikult ka, et tab ikka väga hea mulle. Et see on sellist tüüpi mäng, millised nagu ei ole. Ma saan aru, et seda tegelikult... Et see ei ole selline suur hit, aga see on just nagu mängudele no, väga hea, et sellist tüüpi mänge just on olemas. Jah, et no, see ei ole nagu kõigile kohe kindlasti, aga ta on arvestades seda ajalugu, on, et on selline raudvara, et mis, kui sa oled nagu sügavamalt mängudele teemas sees või midagi sellest või tahad midagi hoopis teistsugust, siis see on nagu suht koht kohustuslik. Et, tüvitekst. Et, tüvitekst, jah. Ja, sa... tead, kui sa ühe korra alla kukud, sa... Suur... see on suhteliselt selline demotiveeriv, aga seda siin mängus juhtub, et kohati pead tegelema sellega, et ei ole nii lihtne vaata. Aga noh, sa ikka võtad... Ära nüüd siit. Ma hingan siis. Ettevaatlikult. No nii. Ma tahaks nagu näed, sinna seda hüpet teha. Ma olen sellised hüpeid parem teinud, aga... No nii, tuli välja. Aga seal all paremal siis on, sul on see nii-öelda grip meter, ma ei kõtta kitte, mis see eesti keeles öelda, sõike... Kinnihoidmismeeter või jaksumeeter. Jaksumeeter, jõumeeter, et kui see otsa saab, siis enam vastastes kinni ei jaksa hoida. No see on küll päris väike vähemalt. No nii. Tundus, et ta ei ole väga suur. Ja see karv on tegelikult väga äge, et me mängime tavalise PlayStation 4 peal, aga PS4 Pro peal see nende elukate karv ja nende teeb ikka väga muljetavaldav välja see. No nii palju kui ma lugenud ja vaadanud olen internetis, siis see pidi olema PlayStation Proga ikka väga siuke muljetavaldav viis demonstreerida su uut ja uhket 4K televiisorit HDR-iga ja nii edasi, et siin on päris mitu seda graafika settingut ja kõike seda. Nii, aga nüüd on see osa siis, et kuidas siis jagu saada bossist? Ma ei ole sellest veel jagu saanud, nii et ma olen tõmane korra jõudnud, aga siis ma jäin hätta ja... No, ma... nii, oot, nüüd ta lööb. Nii. Nii, tal on selle... Oi, ta on mõõkka nii kaugel. Ma tean, et selle mõõga peale saab ronida. Nii. Jaa, aga mulle, vaata, siin on nagu selline pehme osa, kus see jääb kinni, aga... Aa. See annab vihjeid küll, et tal see armor või turvis on nõrk, nii et ma ei tea. Nii, vaata, las ta lööb siia, vaata, siin ei ole kuskil kinni jääda, las ta lööb siia. Nii. No. Aha. Ei. Vaata seal, vaata, purunes veits. Kus tal purunes? Vaata seal, nagu mõrad tulid sisse, vaata, näed. Aa, okei. Okay, las ta nüüd lööb kuskile veel, mine kuskile veel. Siis ma peaks maha kukkuma. Jah, et las ta paar korda lööb. Kuskile vastu nagu seda metallist või seda kivist häält, vaata. Väga kaval. Sest ma proovisin talle... Kuskile sinna näiteks ei jää. Igalt pidi proovisin talle viga teha ja just see nüüd... kasu. Seda vist siin muud moodi kuidagi ei ründa. Sellega saab... Aha, nii. Vaata, nüüd jookse eest ära. Ei jookse. Kas ta lendas midagi maha või me lennanud? Ei, praegu vist ei lennanud. Jääb üles. Nüüd see üldse, et üritad see kivi peale minna, nagu, et ole kuskil seal. Ja. Siin. Ja. Nii, las ta nüüd lööb. Võita, kas ta nüüd, ma läksin liiga kaugele juba? Läksin vist liiga kaugele. Ole seal kivi peal, vaata. Lihtne öelda, ta lööb, ma pean eest ära tulema. Oota seal, rahulikult. No. Nii, oota. Ja nüüd! Sain eest ära vist või? Nii, kas ta nüüd pudanes midagi? Ei, kaugele ikka. Äkki see on vale koht, äkki peaks kuskile ääre poole jooksma, äkki kuskile on veel kivi. Võtta, kui võibolla see lööd siia pii... Vaatame, siin on vaata mingi keskel mingi metall, vaata. No. Nii. Seda ta ütleb, aga näed.
ta lööb ikka vaata kuskile pehmesse selle kinni, ta peab rohkem lööma selle võib-olla siia. Jah, kuskile sinna poole. Selle koha peale. Jah. Mine nagu ole seal nagu üle. Aa, ma peaks võib-olla natuke ees. Jaa, võib-olla ta lööb, siis jookse nagu otse tema poole, vaata. Ja siis ma saan küll pihta. Aha, nii, super. Aa, ma ei saanud ennem sellest käest tal mööda. Jaa, jaa, väga hea. Ma tean, et tal see nõrk koht on kõhu peal, aga... Nii, kus sa oled? Tule siia. Huvitav, et ta ei löönud tal seda mõõka või natuke mõõk on selle kohta ära natuke palju öelda, aga betoon käsi. Seda on nagu puruks ei löönud, aga no vaatame, vaatame. Nii. Nii, ja nüüd jookse. No see oli juba enne, lihtsalt tuli puruks. Ai. Napikas. Oora kinni. Nii, aga nüüd sa saad vist mööda, kui sa ronid üles. No. Nii. Nii. Eerak. Ja nüüd saad kinni. Oh, nii, super. Siit ma ei saanud kinni üles. Ma üppasin selle teise. Üritasin ääre peale välja ronida, et sul veel seda grip meterit nii-öelda on. Nii, ja, nii. Ma saan siin natuke puhata vahepeal. See võib olla mõistlik. Jaa. Ma arvan, et see on... Sellist asja on siin vist palju. Sellist asja sellist napikaid on, aga see on nagu hea tunne jälle selles mõttes, kui sa napid pääsed, aga... No, siin väitse on... Ma tahaks nüüd puhata seal. Sa pead sinna keskele vist hüppama, mul on tunne. Ma natukene tahaks... Või roni üles vaata mis... Sa saad ikka üles siit ronida, aga... Aga võibolla peab jälle talle sinna kolju juurde ronima, et ma saan... No tavaliselt on, et... Üleval ma saan... Ei, talle ei tegelikult sellise kõhu peal kuskil, ma peaks sinna alla kuidagi tal saama, mul tunne. No, aga mine kõigepealt sinna pea peale, ronin sinna lõpuni välja. Sa said vist hüpata ka, vaata. Aga see meeter hakkab otsa saama. Ma äkki jõuan talle sinna ülesse. Nii. Oota, nüüd puhkame. Puhkame. Jookse. Ma tahan puhata. Ma pakun, et tal kuskil seal pea peale on see üks. Jaa, ongi. Oot, nüüd Davids hakkab siin... Tule väga ei meeldi. Ei taha surma saada. Ma teen pai lihtsalt. Vaade on ikka väga uhke, me mängime siin päris pisikese ekraani peal, aga selles mõttes, et ma kujutan ette, et kui see mingisugune 4K ekraan oleks, siis... Sa ei tee talle väga viga. Ma olen veits pettunud, vaata. Ei, sa pead kauem hoidma, vaata nii lõpu hetkeni, vaata selle, nagu... Nii. Niimoodi, vaata. No, mingi paar kord veel. Aga mul on tunne, et mul oleks vastu vaja puhata sellest asjast siin. Sa pead korra võibolla sinna, vaata, et sa lõpuni alla ei kukkunud. Turja peale minema. Jah. Kohe, kus ma siin olen. Nii, nüüd. Nii, puhka. Ja nüüd uuesti. Jõhker. No. Naftat pressib välja. No nii. Ei, praegu saad. Jääb ole. See oli kuidagi nagu hea tunne vaata. Ei, selles mõttes, et see on nagu... Tüüp lihtsalt magas ja sina ajasid üles ja siis hakkasid teda tapma, et ta ei teinud isegi... Ma arvan, kui see oleks ära jooksnud, poleks isegi siin jälitanud nii, aga sa ei nüüd sellega hakka. See teine oli kohu peal, oota. Nüüd võtame ja nüüd... Proovime ta minna sinna kaela peale puhkama. Vaata, et sa alla ei kukku. Ma ei vitsi absoluutselt alla kukkuda, see on päris tüütu. See kohe... Nii. Vaata, nii. Nüüd võid vist lahti lasta ja sealt võid minna alla, vaata sinna ääre peale, tal seal nii-öelda pükste värvel oli, vaata see. Pükste vä? Ja no, kind of. Kus? Vaata seal päris alla, vaata sa jääd sinna. Jaa, huvitav, kas ja ma... Aga ma kukun alla ju, kui ma siit. Ei, sa kukud vist sinna... No... Huvitav, kas tal kuskil on mingit kohta, kus ma pääseks tal... Ei, sa võid ronida ka, nii on turvalisem, aga selles mõttes, et... Kui sa nüüd laseks lahti, nüüd umbes. Nii, jah. Oh, suurepärane. No, ma saan siin nii. Puhata vist, võibolla. Ja nüüd jookse sinna ümber. Nii. Nii, kuule, mul on tunne, et ma saan hakkama isegi sellega. Kurb, aga tõsi. Jah, see on kuidagi näljaks, et esimesed, kaks esimesed bossi ei tekita tunnet nagu, et jes, sain nad maha löönud, vaid see on umbes selline asi, mis tuleb nagu ära teha. Sa ei tehtud, aga. Et see kõdagi nagu rõõmsaks teed. Sellel mängul on selle omalaadne nagu selline
mingi melanfoolne või selline... No kõigil tiimi ikka mängudel on nagu siuke, et sa teed nagu asja, kas sa nagu peaks tegema või kas kõik on nii nagu see tundub, et noh, selles mõttes isegi on äge, et see mulle meeldib, et see tavaliselt nagu siukest asja mängu ei näe. Ja. Ja no, viimane. Oi. Kuskilt just lugesin, kuidas Twitteris keegi ütles, et okei, et see nüüd oli see põhjus, miks... Võtta, kus ta alla kukkus. Miks need trofee teavitused välja lülitada? Mm-hmm. See kuidagi rikkub väga selle... Noh, 10 tükki veel. Jah, aga ühesõnaga... Me vist siis nagu soovitame seda mängu. See maksab küll 40 eurot, et see on remaster, see on vana mäng, aga see on põhjalikult uuesti tehtud, see on väga hea mäng. Mida remaster? Ära ajasigi. Yeah. remake. Et, mina arvan ka, et ma kindlasti tahaks ise seda mängida. Ja olimata sellest, et ma olen seda esimest või noh, eelmist versiooni siis läbi teinud, aga nagu siin tuvastasime, siis ega ei ole nagu meeles need, aga need mingid eredamad hetked on ikka väga eredad selles suhtes. Et mina julgen ka tõesti soovitada kõigile, et just nagu arvestades, et see ei ole täis hinnaga, et 40 eurot, ma arvan, et on suht õiglane hind selle. Aga aitäh Martin seda näitamast ja ma ei tea, kas tegelikult me peaks võinma Reinu seda mängima. Jah, peaks. Selleks hea idee. Aga ma pean selle isega läbi tegema, et mul see PS3 versioon oli käes, aga ma just isegi antsin selle sulle ja siis see... Ei olnud. Kindlasti oli. Ma arvan, et see oli kindlasti nii. Aga aitäh Martin, kohtume järgmises videos. Tšau. Tšau. Ikura, you say, Mordor.